Mwantumurilia Ondizi TV ngukwale nibene ase entunda ende ime yomoroberio wenzakia imambi yabono ase omogeni twakanyete aberekera ime studio kale ange bene gusanga naintwe anene mono igoro yamangana arengete siasa namagendro astora tokumulekera award yabo morenda ase na okanda utobwatia wetera asentera area yomtandao oito Facebook Ndizi TV News Digital asensemere YouTube Ndizi TV News wetera somtanda ito www.ndizitv.net wetera sinamba ya SMS 0792192834 sangana into kerengeli kiao boygo wetera asensemo area ya WhatsApp 0792192834 sangana into asimambia yabono andonsi soto tengere tena boygo kerengeli kiao asimambia bono wakiribya umushimiwa kango kwa nibene ase umuroberi wensakia imambi yabono ase faide umalilia Ondizi TV okora ase litukulitangani tomanyango ayaningo na endense mokieye okorua anyoko abero kwa mirili kiroge kastintunda na bogoke kwanira ase obwime the job mbia mwana soko ngalibaga na cha sama skale manana sana na nilitangani liane chase TV and this TV turakwanira mangana auskanite word ya mulenda embe emo tikanda kone abantu abamulenda nga wakiribya mwensi wagokiribya amba yakabiri nchama litango ku Bernard Musot Kenyanya nali chikora cha ekichia ita 2022 au MCA lakini nende nina naikera lakini nende ngatabanga chikule chindachira kamba angena abantu baminto tukonya nesto konyara obuyano n'obume so igona chira lende na mwante betini cha turakwana mwana w'umulende lakini achiro akayana. All right, karibu sana ime yomuroberi bwensa kimambia bono turabe tukoswa bene na gochaka gukwanira igoro yoburai bolia bwensemo yabo mulenda kono turaba twikira ase engana elia erengete yagendrete chinga cyabano kwabiro tanga ukabaga ukwamerelia chikura nkiama ke kwari kwamereri kurwa ena chikura kurese kiama gya odiye tukamenya kandende tukagenda iko tukakora kile tuakora tuanda nomination nomination tuakora to Brendan Paul ikatoka nganintanga ina ndende esenye narenge ange no musikije misoma libongwaye no musikije simba tarete kwa rangwaye ange na sale akandwa nakaire tigiti iyo nkatetirana ngenda independent nkali kile cyane ko independent yasarama ya Elmit. Yes. All right bene ekero kwari kuri gikikure iki nkwabwatekerenga nkwabwatekiagaso ngiye cyari gusuma anene mono aso kurigia oburayi bwensemo elia yabo morenda egentike karandi gikikore cya umurenda umurenda iriere maega ebitebinge ntamsi igipara ntamsi school ntamsi sinyagitari n'abantu bahita bakonywa ekera bana babakwandika school Valense maega imbantu bayitumeka byaro byayigo nakia tanga kandi chikule iki tukonya n'abantu baminto igere torogoshen tusukibo mulenda ite etanga nebosyo oneka nari kuri chikule na nase posta na tanga mulenda etangane. All right totabanga omo emsionde akabaga kuira matenga okonyoranga ase obocholi ntubwato yokobu kolendenga ase noena somo cheso bwenkoyonga atenga sikubali kushindwa si mshindani ase igolene konyorolenga nkonyara narugotangana narokobu kolendenga omo emsie narobeteka kuirigete ekyo gyokora award yabo morenda ase wikira bonoiga ngakyora abe okuyokwanira in general ngayeberete asama gendro no nyare ko yakombe ne chikwodi chinde mi county ya Kisii umulenda nere mageba ase binte binge ntete ko chaka goteba igoro ichipara cha umulenda ichiri mageba sana unawono ntete kuri kisambu ye pare ko rusuneka egende wigara egende guchi mumbunga asakoro kunga muti moja etarachi pare yirembe mono tuweteka nombono abantu in fact murira tokaria akuri kuruwa mpaka para asana n'ikindi kinyinge
togo tene chipara nchire maega yaso ye market yasuneka chiale metwe chiro suno mo china yokole mepara unfortunately bitambia na kolekana leto wate bipindi pyo kabiro gogaste yakolekana ega siroro omwemsi ekare gwacholiru igoko bangena abantu tegerere nkibagote obe mouthpiece y'abantu abaho kali uju koba umuntu bategerere gabana toyigunke abantu bagotuma kise gabana relative into batagetesiba esibale omusho tuterera sense meye yepara ntoma etenga kubwatekana nerichiko nigo konyoranga nigo mo MCA akoba gakoena na chipara ligete chirosi kolendo yokoba gakoena kinga chabe chikwagachwa no gavana gwetera asaba waziri bae ngoko mochia asokwagachwa chiparechi nabonko mochimo mo MCA nande mochimo gavana because toko tebanga buna bonchari engima osenga bomolenda kwa vekre contract yemo aspirations maybe chira bosin 14 as for example contract yemo de aspirations yekole igone nchira ya muyo kolige njiro siri abantu aspire cha njiro siguro enga kiyo musikeche msomar bongwae chi contract chira ngichinyige sana onye job kwa gwe pare kurukunga boigara nayo konyerosi konva mwe yakoro kiyayali nondo kuruku change ai we pare kurukunga rio tanchi neraro si pare yakoro ebe promalo bakor kibaite so ebo ne bipindi byo gatayange contract na yemo asenje kuruginje ko ibera bana inchi bawo murenda kome oyanga mo MC utene ni notable nga chipara chonse cha murendo chitene ni chibazo chimukiro chiro yasomeka which is a big lie because a county government ne wati chibasa chichiro because chiro yasone ne chipara chitigara chipara ono kuno ogotoma ni abantu nokungaira abantu bitwa murenda mba manyesi bakono sibabuja those are the problems which we have there kobatikana no butukiwa kwabera wakora kwabera okwene kibene nga chibesa nchabigitwa se chiro yasuneka. Okay. 2019 kretu Moscow ngwale ngo ofisi mtu abanganete ore chireyo tukalika maruba tukabe notice tukwanda mantoro chiro yasumeka tukaikia marubons tukasaba akasomo skigabana nabantu baye ego tuarangiro tukadabonga teganya kwa koraiga chirengo chakatwe korosi actually contact we on site olengo moria chiriga cha koroswa echire kare andra koroswa na tro chiang election chiko chiko chalende kare chire ya ekcho ande chikura contact koroswa on site chibe asomo gaba no ngwa tigete 2 million 20 million koroswa echire yo kare une contract ya chiete chibe sikaroswa chire gatena pakarero ekena bene ko chire kera matanga kire mikutana nkogenda bagacha bakabeka pia bagabike ngasetinga bankora bale contractor echire kare cha ngekorosi chusimba cha kabeka abantu ororo bangere korosinse igerenge korosi bale chire yo kare ke bantu ma yo choro na roya koliru yekira siranda yakoreki yatenenire pontra menge chire igo eroro asukuliera rososo okokonya abantu bawo mulenda because intune abantu bawo nchari bawo mulenda ntubwati government market gesa ezetongwa inere ntanga tota tekonyora ire toko etokonya number 2 ntondo to into national market ya itu kuna banjari we don't have it now inchina abere ngukwana na kwana no musikoro chabe nyakundi ngakwana musikoro kunga donya no soro na abandi batenga kumwale kwanja mo ndemo sabere chire ya national government national government yenye etekova ekole chire igerera abantu batagore babero ikere ipindi bire sune kane chire yino mugaba nororo ibiri gurumono ikiano kunyogo cheza abantu rabi center bosaigo abantu banya gwetera no mumsi yena yasi no kumuka mambia nde motonto anyumu sulira neta mano yakora ae so ideri gasi todo mundo echo raro agwese contrament iyo yes omushiwa tutirate asingani tudara to wikira asige tambokerio kiko chukwana ne chire cha serikali nene wikatocha kurigiriringa ingane yasi ya chakirita tabiringa gwetera ase serikali ya renge abisi gwetera somoske James Ngwae akabaka ruchi pesa kulende go kurigiriria nigo yabiringa twatorere transition igo ntonyale kumochiboli aba balege tibono iga twebenga bali babete bakwechaki usemba mbabege to borosobia
ya na muto kumaji kere kero oyo rueto ofisi yako genda tachite no ofisi niga chite ka gutimuka agatiga chibesa ofisi ko rosi chire yakore chibesa chachire cha change from that purpose chachire gasindenga inga ngasike chachire ko kore chichiro eba tutebenge ba chibesa chachite mutonto market uchake chire mutonto goros mutonto muchano toyo but tokora kore kama kama wale ken so tanirida yago gotantania banta monga All right. Tutikarite ase ngana eyo. Tuske uchia ase enseme eyo bwaga chigo chichiro. Yunsune kayoka. Chichiro chindenchiro ase wode ya Bomorenda orabe gukwanira. Okay, Bomorenda ntubwate. Ntubwate chichiro chinke, chiro within Bomorenda, na chiro chititra aligere bobuya. Ntubwate kyabusura, chiro neroro. Ntubwate eyendere ekiendege nyakyugiro ntubwate yende kurukwitibo ne narekarano ine chiro within Bomorenda ne yendere motonto nda hapo ya basina chari yiro Bomorenda so bad ne chichiro batende ba eibono ke kwa gachiyo yene ne kwa gachi motonto yobono motonto yakoreke yakuniru bone chitugariti ne chine na atoire yes. All right. Asense meria yokobe kwa gwechitaya maite chitaya chiringo konya chiri anana mono asogokiania obosalia ngakira bokwanira igoro yokobe kwa gwechitaya se wodi ya Bomorenda wodi ya Bomorenda kwa titaya etayo musikongo abelete long time ago nero era yemo ego cheyo kalimo ego na ndi yarimo ego atime singa sune ka market tibwati taya chikomurike chiro gati but into what is street like chia bikona ba China cho shingo ka chiro on the road yeah chi account government chiri komurike chiro ime chikweta. All right. Tusko bosa singana erengete chisemi nto abatokoranga umugabana we county ya Kisii gakwena na chibasari na boigo tokaranga aba MC boigo bakayego chicheke baire na boigo abantu bakayegwa ntamanyenga chibasari chirinja abachigo ikera bamenyi be wodi ya Bomorenda boikera nune wenrete chibasari chirichia rwegwa bantu bakemba anyora nande banyora bakwemurungania chikonyi bantu bange bachinyoreti abantu abange abachibasinde echia imbekirete bakirete chia CDF lakini cyo mugabana ichikeri na bantu bande echia kwa wa buno manyire buno romo iri bwa MCA gose buna kwa mo supported na lyo kwa pasali lakini ayuna job kwa ndo apply pasali burongwa na ne ode media pasali kwenye ngwara kana kole side not get it yes. Mwanchumurelia Ondizi TV ayuna mangana yomo ayo omoshimiwa Bernard Kenyanya kolende talia mangana Ondizi TV nekerengerelio kiaye anemono igoro yoburai wensemo area ya Bomorenda tokaranga umugavana gako bagagwe soki na kuena na chibasali kere woda gotara ntamanyenga nkiona bokwanirige chambo kere kyo yogotarira kere woda gako na chibasali kwa na chibasali kasi umugavana umugabana no kokolega asinde ngaitali chipasa nicho echio omo MCA ne joda admin che ward omo MCA na wate asina abantu bakora birine bipindi byo gosireria abantu amabarato kwanya koro muntu wakoro omo batanga kwa mwa obwakire ne ruibo igonga is Kisii County government actually you are very far away eturumaya gare Castillo ibipindi tu peke yake kwa mwishimo tebanga umugavana oyo obera yakoranga gakwena chibasari chiaba chigo siranjiri wikira bana incha tebanga injo monyene bono ntata kwene kinga chabere chigo wikira ingani ya bagote abenkyura bagote ba. I want to tell you mondo leti pasali abantu wikira abantu buya no muske Elvis Omalungwai wanyoro kuti pasali ngore chiarenga abantu borongo chiekera abantu chiaba ende school ibi ni bipindi peke yake yeah. Mwishimote bongwaya senge njomwa bwato bwa matopi ya bosena naranga mwa betu mukungusana na Simba kidogo wa matemboyo ni nasi ya korekanete korekana mnango kote iboniga we are approaching 2 years weso kwanza kueta Kisii County ngema kwa tebanki gavana arati ya kore zero work ni kipindi tu barumbana peke yake mate boni onge office abantu bane kuga moinaga ngo karanza sempange gazi mete kero koru ya abantu bagusi Kisii County tetageti
igetaite manager tetageti machambazi tetageti bantu babwate obugunisi mu obongeza abantu bakisi I want to tell you na egesa ongwa beto office no muro bero office ku Simba enga kia Simba na bantu bero le kisi county mono de amatu kama abantu mari kurwana mo janda ko bomo akorora ngere bantu nganchungo ngayo mo janda oba omo akoso we problem mona bono mwane for example mbate family mo janda oba ire tingo takabantu barwana ngora ese yinyi wantu bomani ngora ngere bantu nganchungo tukaranze tukwane to solve problem te so kararia abantu baitana maniga kora kaiteke that's very wrong so igonga in Kisi County the problem but in the sa to kwani yes omweshimwa totekereta sengane yo mugavana o county ngai yako twale ro morembe ka kuminyo kigwa abanya nyimbo mbatete ko mo morembe ka oteba ngaba nyimbo mbali ko mo morembe roche na korobo kalirwa ya kuminyo kigwa kerensemo job unoro bisiaiga unole gasiga ole gasia usikana ja kurusima usaya so fiskoti nga karuma gutangasa na kongwere lakini kolende etokenga nabwa natumire abakonyora no sokiri nabara tumumwe shimwa iyo ni vipindi wachana nayo gasia sinyo mumro yote lekara na abantu wa advice what to do akonya Kisi County and let's talk in the direction we'll end up calling miaka 5 with zero work Alright, umushete turarango mbarabara somo Robert Wensa kimambia yabono nabo igubanda tusange birengere byaba stukote na usangana ndo tera somtanda ito Facebook and Ndizi TV News Digital asense media YouTube Ndizi TV News wetera somtanda ito www.ndizitv.net wigo asase namba ito SMS 0792192834 ndo chenga Taylor Mugusu Onduso na Naomi watching from Rwanda nibo machoge barabuno inde miumoro bidiana Gladys Enyanya Joas Nyaimondo on save Gladys Mora Jaredo Yunge 1% Thomas Bundi Ebundi Thomas Saisi Steve Nyatigo Jaredo Chichi Embusuro Engia Evaline Ujumbe Munyora Tila Mugusu Wonsi no bare mimero berbensa kia MC Sairo Saint Joseph's Parish Amasogo na wereme yo morobere bensaka venia mobisa kurwa bontari bo mariba agesero niko ndani na my mother Nyarito Ochoro Mary Ochoro my mother in law Bita Nyakyogo wensi morobere bensaka Rose Micheno Edel Monte ndani morobere yo Unilo moja. Good morning to my dad Joseph Atorori and my brothers and my who is this and Chinga Stacy Bosibori egati abange bande tukobotu morobere bensaka Samson na Migosi Ayera Kurumarani Boda Machua Stage ndani morobere wensa Kian Dennis Mogoi Kurwana Ivasha Karagita alafu ndo chebo igo Itibo City Kisi County ni akwatebanga akotundi ndani iyo moroberio wensa kia emambi yabono mwancho morelia Ondezi TV gatebra ndetu kubatu moroberio wensa kia emambi ya abono ndo chenga Rebecca Bochere oino boyotabanga bwakire buya ndani iyo moroberio wensa kia Amos Martin. Good morning ensakia from Saudi Arabia egatebra ndetu kubatu moroberio wensa kia emambi yabono inyorango mwancho Ondezi TV netandeta kusanga nere omuske Bernard Kenyanya kurwase wodiria ya bomorenda na marasante kumulekera amagendro asewodi na boigo ime ye county ya Kisi kwa hiyo kwanera amangi goro yuburai ime county ya Kisi tutigare asense meria ya bomorenda mugabano county Kisi so irata manga obera ko gendra okirania abokoreri ase chinsemo ase chinya gitari anamono nya gitari ne Kisi Teaching and Referral Hospital tocha sense meria ya bomorenda ensemo yeino mwabere mokoranga amoncherio ande onsi ase nya gitari na ndinga kyorabe kwanira igoro yesinya gitari tire ase ewodi ya bomorenda biamono skujo Shinya gitari cha umulenda na chiroro lakini wakorera wabo bulenzi kera ni botayisha gitari icho na bonto kwa gitari barkunye kiendege na gitari yaranga n'abantu nkonyera abantu lakini mali baramake gitari ro noyomo tuataya tumete gitari onde amenyororo mbana kwa gacho batfit kwa gacho lakini gitari ro noyomo bieka amo sisto yomo we appeal mwenye ngo charenge patine ko rutu atayebete bakarero ntwana komara ifrikinere arengororo mpata kunyirushoro kinende abana chimpakante nate kurwa yesmo kwera kimurige ngao moiroro
ntugwate nyagitari endelio tanchi ene nyagitari enene na rene wanda kwa chinguru yagachu na ndo nyiko nyara kana sa ebo me gwata no bonene tonyore nonya ne chiwodi ororo ji sa chikwende chons chi choro no ne nursing home chiendo ororo kera ebo me gwata is about 3-4 acres no bonene sana ne sen choko korel borove abante baraire gasi boro ba kunyura manganayo tugwate yendere kya usona yuraria ya era kare about 2 years 3 years ago njanya ko yako no munyagitari ebi kuno ne bana dara bakole banyora ngai so yabante baraire office baraire gasi asinyagitari ntubwate wizara yobo chenu ntubwate ensemo yomo MC omo MC ere ngayoko momochelia ekagera ndo chenga boy gens chinse monjiro konyoranga wizara ichi yobo chenu ne wendete kuligirelia omo MC manyete ndo kumomochelia neke chinza chingi tali kubwate bintu bya mulembo bamwete mandate yakole gasi nakingo mochinga anyendiri yako imukabwati cyo cy'ubushare cy'ikira cyobo cyenu akitenga bono for example kya busura ya era tarong time ago dutari tonyoro munyagitari kerba sinyira ko mategarara akwana no mugabana kabana akwana n'abantagu nyagitari yego igoro bikinya Mario agaraki abeko bono biko sanya akora maganaye erega se yabo command agenda mutonda bero ari mutonda ya assembly akora assembly boye mutonda noro no bwene mweshimiwa ngachinga kichionsi mutondo tabwati ma anseme ndako genda nonyore ngase nara kali gochi banta ba job I can tell you here for free nimbo gwatigas ba kora wetani kwanda mutondo sino ni bintoro umuntu abantu aba MC boka ba taliko genda mutondo mbake oyo bugyakumu oyimbo nchari yakuru taliko genda mutondo mba itani tino bugana because tatagiti bintu bire kom na abandi mbaro bati abaitu babo nchari batatu ntubwate mudurunga picture ntubwate Trisa ntubwate na Ombati tirobda tokwarus mutondo yeah you don't change me that's the truth I'm telling you ekiera ndata kotta biga ntegesini wala wono suneka na gote yuri para chama gana bosio pachena wanda cross para besero korwa gende tubocho mujumbe tocho mugabana tocho no MCA 3 people mbawanda kubeka pressure echire chipara chirichama go mucheno ya chirosi ataragenda kiera ko genda to yonyora mundo chirosi pare echo na county government na beka ndetera ngaki yini aseni mo ya national government bachito kora lakini problem kondo kwa pressure tayo pero bueno ichira so ne wanda kubeka kapros para ya busia mendro de kwanda chips camp ebe kabros ichama chibe kwe malo chibe kwe lami kasi trako sunikiri nchavu ya kone no mo tima ando sule ka second one correct revenue to this county na ende ntu abanda ko nyone municipality suneka almost kongwa ekrani omo msi itari krasi ikagendo gembo you know suneka ndo gembo you can't compare as and also collect revenue kin because nyoro montara irangi te chianda utchinke waya nyito waya uchanda utujia ebintu byanda the other side go you the ko no ekiagenda too late so those are the problems which we have I say what do you yeah all right tomonchi murunizi kuna twenda tote banga nekerengereri kyomo eshimiwa Bernard Kenyanya talinga no gotene na Kwandizi TV kya tokarata bagani baito baba gusansa munana boy gotumanye amange anemono kubwachekana nobo manyi bwabo asenge nchonto bunandizi TV ntubwati bumanyi nabageni baito bako babagotobeka asenchera elia ya boronge to kwanera echiro nebwendete tware shinyomba kya kibara naboigo ense moyende nobo chenubulia bogotoka kwa machi turachakira shinyomba kya kibara chiro chekero kulire byasi chiro ekyo chire ime yabo morenda nchire ase condition yerengiera bigotumekwa nabantu bali naboigo abantu bali abasubati bali barase chikiro kirimba bwata machi bagoisa bano bagusubiria matunda yojo bona tukukwana suneka market bwaticho Ondo wala tukari biashara suneka market wako genda chicho chiri hotel chiri within suneka na chibajiri within suneka
Number 2, amachina rajita akakunyo sune kane president sometimes back. Emote gachika iya. Up to now, njanya kubekwa abantu banyora amaji. Nga emota nanite kwa nyaka president eje gocha sune keche kuboliwo. Ikine no ne county government go omo MC ya kwa ne kabana ngaya mo changora machina rara kini emota ya yire ngata gukora emota ibi ko manda banyora ama basibi matunda yao bigina nduri nyato bekeri chicho nari muchura wo musafi wana maji tayo asabu chonji asabu wana chiro ne raburo chicho ya abo kumbora mai kwatenge gomo kwa ne gasia mai kwatenge gomo mzi ne gasia igom bari gas amna bantu bari grasi me completely bangu kutumunga babero nyembi chiro jari wako mapi yeah amache tari chiro ka kolende serikali ya kaunti kwatika nalichiko neire libaga lyokolema ebisima chinsemo ao ntamanyenga na uranyolenga ewodi ya Morenda ngora atwara muri obokongu bwa amache chinsemo chindenke chibwenderete chiri mu ebisima bitarali mu abose inumbu ya muri maitera tokenga chindo chimbu ya chiri ensemejo Mtuwatu kumbua amache bonchari mukere mugasobeire amache ngusirale gutoka kyake nanda ndo akwendale naende bono tukene ngo cyana kumya mtuna banchari mtuwatu mugumele ogolemire bisima elsewhere lakini bonchari ndaro bisima libe kubana mtuwatu mochatu bisima bonchari mtuwatu mochari bwa amache lakini ninge gene tenga litukia limo Nyasaye na chanje na into tonyoro musamalimu ya tokonya amache asiboti ya Morenda abantu batiko chandika igode amache ayo yes ere buya kegima ntoko kwanera igoro ya magendo tara kwanera igoro y'ekisukuru maite serikali ye county neire libagali abene gwetera no na saba MCA aso kwene kinga nkorosi bale ebirasi biriya bya ECD nabo yugusira kisemi kiria kya ECD ntamanyenga ensemo yabo Morenda mugaba nabatakuruiranga nabe gakwa gakibirasi bya ECD ntamanyenga inu mwabere mukwa gakiro birasi ebi naende ngaki abana ba ECD bagendrete asia magimabo yekisemi Liamano ase birasi bya ECD aisese ito Morenda tindara nonekamo lakini nyine telinde kere president ya lenge Mosocho pare kwegole Palis omo gavana nate gatenga 128 classes in Kisii County lakini kana kitu kubwatia nkaba interested na Morenda muno nkachikubwatia Morenda chisukuru manyenga nchi igrasi imbiroro inkagenda RP omoiso asamenyete asakurunga kebute primary school to confirm ne class inkero kanyora class inkero kebute primary school nkaruka kebute nkanda kyabusura kanyora class inkero kyabusu nkaruka kyabusura nkanda asakurunga bitale primary school kanyora class inkero kebitale ngacha sakuru itibo primary school ngacha kyoge is near home class tike nkanda sunaka primary that's nothing kanda itirio primary school that's nothing anyway ngancho karne wording me Morenda to confirm ngaki and nare kita kya bikiru muina kitara nganyo kende zero work nkabuli abasali bana bali chineiba cyariana abona nene confirming class tike so ntateko tabangiria yarenge igepindi kya pnos yoko waki abantu chinkobi nga kiyabe lakini birasi bitibiyo abantu betu ba ECD beji bawo Morenda wateme cyane yeji class nabari mu bayisaini buya so yona rainda ko tuyesibona all right eyunegati yali agendate ase ewode iyo ya abo Morenda boiga serikali ya county nibwate libaga linde ebwenrete koba gego ikirania ase ensemo iyo yobo teneneli anemono achisemi twende ase ensemo yende anemono engana elia erengete
maite serikali county ne bwate boigo libagali okoros chiskuru chobubundi na boigo chi polytechnic anene mono ase chi ward maite serikali county ne libagali abene ntamanyenga imiabo morenda chi vocational college irenga muse centers mubwate naende nga chabere chikoligeri wa bebene linde kwana kinga chabere chikosirwa chirasiro maya gachi konya organs yange protecting yange twenga kiyo musika chems marongwae krea gachi twe kaera na bire opakabona ane tone ga yorende arosu ni umurenda wetani yeyo so naona ukene naona abu na botolego na botolego ane mono maite konyoranga chinga kichinde karo konyoranga chiskuru chinkorosi guchire abana mbali gotoka bakwenda maite ndigita barayo moyo ntamanyenga kwabiro kora muchando ngabuno yunga ebe skuru echicharos skuru ni yaros iwo yaros etigunga yaberega kwa bali muri okay ekera sabara akawas wairire abantu ba posted yororo intuna bamurenda nande abantu bagonchari ekere abantu ngora bari kirwande protecting ko yito era ni babonchari abantu abanya bakuru kyabusoro hande kirwa aso yunga ya bonyaro yarosu njaerete ndabana fuzi bakartaki baro yokolera ikosikosi shokoboko because in the taerete era unfinished that's why ekirite abantu bakwenda kirwanda protecting yeah to get their courses askendo ma tuto kumulekera amagendro ase wodi elia yabo morenda ntukuri elia ensemo yemo MCA Boka wikatukunire omubunge nere turamanyanga okorire kende na twabeto kumuchomo MCA bieka takonyara kora mere bieka ensemo elia yomubunge ngankira bakwanira igoro bakorira waye anene mono tuchakira senseme elia yokona na chibasari che secondary che secondary chia wetu akende nchiro uri na yata kere ko ruji kere ota remember mo jumbo lengo last time igare ko 5,000 to 10,000 ono yo ko njoke ese kondele ya 3,000 wacho ba 8,000 nishia wetu lakini rende nchiro uri na chwanda ko abantu baire chipasa licho mbali bali need yo kuchewa all right ensemo yende obwagachi bwechipara kyagero mubunge nere nabwateli baga mate nakonyoranga omwemzi ole miliko liriya mubunge era tara bekeria ndamanyenga ensemo mubunge ere okolire mirimo ya so chipara inchira kolire inchira tarakora unabono chipara chiri niti okora kana nere koru asarunya kyoge ende soke karano nere koru kyoge ende soke uchinje gaiga gyosukene ngawu nere ekerbo SD charge soke nyangiti pare trako nwere besana yani igari nchi kaitro but as we speak ora etina mabu ombi bite weto para yokukumi omubunge boigo nabwate libaga lya bene lyokwagacha chiskuru anemono chiskuru chiria che secondary na through CDF na boigo chiskuru chiri choboroso ndamanyenga aso kwagachwa we chiskuru chiro chyo ngaki na boigo kuligeria amagendro as chiskuru obereka kurukusira tinda kororo mono onyembo na racha chake as we speak kionda ko tena kiria chake by mo LMP all right ayo negatia ya baraya babwendrete gokorana kwene kinga babeire bakokora amagendro ntamanyenga boigo mubunge nabwate libagalya bene aso kwene kinga oborendi mboro agwetera aso gusira abanyanyimba aso kwagacho gwichi police post boyo kwene kinga gotwara bale kigali ntamanyenga in terms of security enseme bomorenda naki oborendi bole bolinzake lakini ndi ekere tu akwana na barai bali ba community policy kwenye bairanire maya yake yasaya nancha bairane mirimo oro ndi batuko babuya tukabona mu cyando uri sunika
abasikali baitu basuneka ebago chabate na one side asa kurkunga inside Amani Clinic bate nona kina kwenda cheki gatabu skeli kiri nge bare patrol sunekengi but bate one center aba wanta ko patrol sunekengi ma from material to PH because yon since ko suneka market but two omujumbe wate banga ko chinyomba chia Pascal Mtwinde umuntu wizo tokati tenyomba ya Pascal umuske oroyoka the late kenya sana kasana ya akomya sana pero muske ontuka chapa ibure nyomba ichuzi hospitali na waswa na usi Pascal paka traffic paka disi haino wala kusirimu so era tinda kenda na trike gani yo komenta ole ndichime katika rende neringa abantu baito umate bon charge nentanga nera yatanga tekole tombolembe kere ya bete usiyengima so tunguton manyete kwerenda lakini tutakita serikali ngatomente ukolenda muno bona suneka police station tubuati gari ya baskari bago tumega bago bago sukuma ya mara woka imagine nga ekina bo mujumba abantu kuboria nyango babo kindiki ba konye station yegari ya tumeka gari kugesonso wasikoro bosongo ekara bwate emergency cyo bako bakonya so nere na hari nsake tukirende nga ngone ko basuma tole ba semba taboke bakonya abantu baito ekirukuliringa ekirime basukane koraba ni matinga amatuka maega ntobotokoro mu basukano bumuriro ensemeria ya suneka echiro ntamanyenga ensemeria stress account correspond ase egatie me basukano bune nkiura bwe kuyikwanira maite ekere musakano wa bumuriro no risk mi bya gitari suneka ekere report ya chiete nga muriro chire yari ya take long sana gochicha so onye yari to kanganja rengange mete kero gutwara chira ari riseto na vele me kutigara igaye county nene ne ndende se sub county ne randro bank wa papa singa in case kende ki akoro ki abe responsible bwangu ogo konyo ko ko arte bios ki bios ki kara bikaera so ibonga soko mwana mu karo mu boka nerense because obo ale kwegari yo na kanyo na sinde bicho correcto kurunyamira imane boja buchichi bakara ichi konyo mu bokira yes all right tobeto waswabo igwa mangana alia alengete county ya Kisii anemono usenta manyenga nkwabwa tingani ende okane ti commentera anemono igoro boteneneli bwabo morenda tarachi ko swase kiringa kinde omer wote ba morenda wonte tenta na mbolense nanda abantu bamintu ba morenda tetemba sasa maskania manene ekitari kintungo kwana because ba kwana muke manite ngobore ndwete mbole yani ukali wetu ba morenda mbolense tulemeire ekera nonya ekere mwacho akomo omorayo ino na wabate chingu cyuko riya barayande konya tubata abantu bakorite chikos barabari emyaka yawe yekiriyo kurikwa lakini konya ngesinge nyo tabuatio ndora mukonya no harabo konya umuntu bwato ndo mukonyire emyaka etera kurikru wari I want to say nga setu umurenda abantu bakorite chikore cyubwari barisiko nabange bari jobless lakini bari capable kurikwa nanda nyora abande bakosomya chiskuru chigache bagwakana na nechboard so bono ebintu bine bingo change abire obotaka kwaba asekenyo bono kero bwo obugambi kero bwo beigo ebintu bikusareka egonko sabangati kanya sanje abantu baitu tolemerani itura ikichinka kichogo koro marekepisho muri gire libuya ande ntoenda magosaye kregwa toko kora nimba point yo moiso bichimo nega ntakora all right abunobe go kwanira anomono igoro yenchira oburai bwenseme yo bwendrete koba boko rongiwa ogatebanga ensemo yao okabanga nkwaba chigakea kengwa chikobo mu MCA maitenga abatebanga koromorai
ni gotigalete ko chiko ko murai na ta nga karo morokia ni gate ko morokia. Once a teacher, always a teacher. Once a leader, always a leader. Oburai ni go bako gendra inkyo ndate wakora anene mona so kuna magima yabamenyi bensema ya Bomorenda. Okay, ngonya rande ko konya kesi nkonyara kena nyuri reporting mu chando wede raiga ko konya to konyara ende tuate yabantu nga tokole na trust to soya raiga ikiera otatabirite abantu bamiro no muri ibintu ko genda ora yabantu abakwambira na ndirinde munyite kali bantu bonse bakubora ikikora babona ndi batigara kubona abantu bateberana nenko musana because ukikonyora how much money was spent here abantu barite batena kuzingi tiwa nombeke biashara byane ango tindiare but bono ekintu nkiringi yego tabanga abantu bandi bamure namba koleru aki nambara koleru une egase wante ko korwa bigera bomulende yeto taete ubutaka boke etanga ne bikibusi ari ne kuruma ya gatuma dengaria bintu byanda gari bintu byanda so ibine bintu nebinge bikogera to kuri yoborayo job ikiera obugambi ubu mwaka naru kwete long time ago ko moke ira kabere municipality ya Busongo baya ko yakum ira kwanyita bya kumsana asaba nchali bali Busonga umuntu barete mu gakoro moke late because ira manyite natali mukia muntu mwire Nairobi nakora to muntu town iraga amatenga ki nakuriria gaosike kakanga naika start from here muntu usendi ni oro mwindi getema yitase getema tenga aya nkonyera muntu onega si to kurwa banchari bantu batangira Busonga nabakia kum because pale angene town and batol to mo kansala or forecast so we need them to forecast bara kwanya bantu baso bamuho kubinyuro okay Mheshimiwa ni matenga obochori bokale 2027 ino mwaka wetirubere nemerongo ebere nainye emyaka ebere 3 nitigarite ochugosia asiwikira bono iga oyo tigarite koba obisi no mu MCU kolende tarabto wikira asobochori asaba menye waje kuirige tambukiro igochwaka chikura imbindo kiebyo orabe goko mosemia anene mono asingencho mwensi nabarai chikura mwale koligia gokorera abantu babo Bomorenda ameremo namageno inki kabwendete kokora elinda bega kwene kinga obere gagosira umumenyi Bomorenda. Number 1 na tali yale gotegerera tali yale ko ngumere gatupwane nga kikyalenge batikara to mena zina matanga igagonte bienga irangora nkwane bia nali ankinda yente yonto kwa chikora mate ko tali bwata na ndo kwa chikora the point is this tigatike kogenda na abantu bamate chikora atike kogenda mutonto amanyera atumetu no abantu Bomorenda amanga bakamotebi ate mo gabana Bomorenda batebirega ebatagiteke igenda like this ache story ekiera bunero mu MCU Bomorenda every financial year akayo 40 million akamana chitu mule ituko ndio nilimo ana ko tole arangire Bomorenda batenga banda babo nyawo for example ina 40 million chaba Bomorenda ngimuga tankore bonyawo example nana korrekyo ko sate abantu bakia busura ko saba abantu mukuru okeire ena chibasinga naira ngimuta tempa korera aseino ekikiana ko ebintu bine biso kwandika biyora tabantam chibasiyabo ko ayo batenga na chibasane nayo ngimuta tenkole akoereze nayo bayi birengera so that mumane go discussing kimukubana moka tali ko kanduka ranzo ko sembo zongo obange chibase chabeka ando ka tebantu na bangirira ikontra ko abantu akireta etakira uwente ko nabantu bakatebi na babate musange birengera so mu wanenga igeno tokora tonto kore etangia nene ya maji tubeke gaiga toni ya maji Alright, ndo chinga kefanya ribo kurobo basi bunyankama no alimi omoroberio bwensa kya egatia barabanda tubwatia ase imambi yabono mwanchu muri TV abuno tora chikogenda ase omotimoko omoke kolende kitora chikwirana ndo chikogenda gosanga nere Bernard Kenyanya umushimi wakurwa ase woderia ya Bomorenda.
Obwansu Womogusi. Pure Health Natural Herbs Clinic nenyagitari ya Chirenguma asokorwa obogwenya gotumika amaliogo yemete. Mbabwate abanyagitari na Dr. Gikonyo abakolingolya na kogwenya amaroire a abuna, arthritis, oboroiro bweskari, high blood pressure, UTI, ulcers, asthma, hemorrhoids, fibroids, prostate enlargement na gokwa endurume. Boigonkwena na bale amaliogo asaba sacha bali achinguru cyabo kiranirense abasubati babwate omuchando bokorole rangi na boigo oboroire bwelisangwa na yande amange mbabwate chimashini chekerero echichikolingolya amaroire eliokonyora obokoleri bwabo batalerekera litko asorosagirwa borwa Nairobi, Kisumu, gose Mombasa. Umerana n'abanyagitari kera litko lya Jumapili ya Sensemeli ya Ikonge asomo bagani o Millennium angenegeta seni kya mabuta ya Pebo. Kera litko lya Jumatatu ya Sensemeli ya Nyamira asomo bagani o Nyamira angene bengi ya Equity. Kera litkoria Jumanne imeyomo chobo songo omubagani o Capitol irongo litangani room 117. Naboko kwana na barabo gwetera ase namba yesimi ya 0722 300 630 gose 0788 313 910. Pure Health Natural Herbs Clinic. Your health is our priority. Aye no mumenyi borogongo rwagusi kwabeire gwokwebolia nkayora nyole endagera yetugo yago bono e company ya Sigma Feeds ne bwateli chivu lyago mbabwate endagera yechinkuru iyo manyikantabuna so and winner mash pig finisher mash egatie chinde mbabwate endagera yechinswe endagera yebimuni nechisese wachakire bimanwa wikabire byakinire mbabwate chindagera chechinkoko bunabono mbabwate starter mash layers kienyeji chicken mash egatie chinde mbabwate ndagera yechiombe gochakira eli yechimori yani calf winner billets endagera yokomenta mabere na bwigo mbabwate ndagera yechieri eyumanyekantibuna ranger cubes egatie chindagera chinde Erio kwenyorera obokoreri bwabo chingaki kya maorokelio ikerana ase University ya Kisii asensemo ya Nyosia Farm chitariki emeronge bere na isano na ibere cyo mutinyo gatana limo mwako igabwe chirubere meronge bere nenye elinde onyorere obokoreri obya Kigima Sigma Feeds richibu riendagira yetugo yabo. Je, unawapendwa walio nje ya nchi na wangependa kukuzawadi kwa kukutumia hela? Pata hela mara moja kwenye simu yako kwa kuwashauri kutuma kupitia TapTapSend ambapo watapata $20 wanapotuma zaidi ya $50 kwa mara ya kwanza kupitia TapTapSend wakitumia promo code NdiziTV. Download TapTapSend kutoka Google Play au App Store. TapTapSend, send more, spend less. Ayumwanju wegeta sini kya Ndizi TV na bogo tubwate wetera senjera y'omutandao ya www.ndizitv.net ili kutuligirelia na bwigo usonje mirubiri yito chinsemero ngeberenye nyaranka na bogo sonja wetera sesimi yao yakoboko laptop smart TV ilio wegokie Ndizi TV obwanso bumagusi. Naona ngoma imeshika sana. Lazima nitese, ndio maana nimeileta studio. Karibu E-Generation Studio. Asante. Walai, nani kama msukule, miezezeta, vile vitambuzi. Nipete na such kind of love, baby sing unanipenda.
E-Generation Studios igo babwato bokorera ubuya bunabono babwate photo studio asura ku kibice cingiya cinsera ekyo abantu baho baragusunze asama tukale bosyo babwate DJ Academy asoko bunduso muzike na wochoganya cingero cingiya ekyo abantu bararengo by'amariko babwate audio studio iyo egasoke amariyo y'amakironoko nagaiga mwanje ari nayo gukora bare live streaming na bwigo babwate video shoot asibapwate chikamera chingia ekyo kigosoke kibice chingia kweli kweli komenta nayo babwate sound haya iyo erengia asemisangerekano banyole asenyumberi ya Twin Towers lirongo lya 5 na kabere yani 7th floor ibyo Kishi. Karibu E-Generation. E-Generation Studio aiga utapenda. Naisiko yorogongo rwagusi abasubati nabange bakora emeremo eri kagaire kobanero eyabasacha Konya mataro musojo kaenda musojo nigo turatarira abasubati abaiga eri kumanya ninki gekogera bakora emeremo yiga eyo kagaire kobana eyabasacha umera nanche Dorcas kemuma asomo rebo mukungostengo eri nkomanye amange kerari tukoria Jumatatu jinsa ibere chama baba Imeyandizi TV editumumanye omukungustengo ningo. Womukungustengo Jumatatu chinsa ibere chabutuko na Dorcas Kemuma. Kurikira bono ayebunu mwagachi kwa manyire eduka okugenda kujya ibintu byose biriyo gukorera imirimo yawo. Osmo Traders Limited nigo babwate kitari cyo kwaranse ase nyumba yawo nabo igo kubeka sinyasi bune babu egikoni living room nabo igo ekikobe kwesiko babwate sanitary wares ubuna chising chibakurichete cyo cyonsi showers towel holders soap dishes racks mirrors na hand basins chirangi chonsi chiriya chikuburukanibwa ne computer nabo igo chiriche spray paint no chire mbabwate chipboard buna chips and boards MDF boards na chip boards ebinto au byo gukora plumbing buna PVC joints PVC pipes na chi water taps chonsi no chire Boigo na bokugura chi curtain rods, hood screws, chingulu chonsi, door locks, chi pipe wrench spanners, screwdrivers, banyore, old Sansura building, angena Kisi main bus stage, gusua Kisimi, ase namba, enoti sano nebire, eye mokianda, inye isano, enoti inye isano nemo, Osmo Traders Limited, customer satisfaction guaranteed. Ndizi TV Ubwansu Bwumugusi. Ntumurelia Undizi TV ngukwali nubene ase entunda yende entunda yomwerio ase umuroberio bwensakia emambia yabono ase twende tusanga nere mweshimiwa Ben Kenyanya kurwa ase woderia yabomorenda obira usangia amanga na intwe emambi yabono ndochinga umurelia Undizi tena watebanga retired teacher Samuel Ondieki tuned in from Suneka City. Kora Suneka mochi mobe city wangu iga etauni ge kobwata na etauni edoro jenga ngobwata nere truwe pare yes atabanga tebia honorable Ben Kenyanya that 2027 nere mambia yaye mimi ni voter kutoka Vomorenda ward. Yes, so you know retired teacher Samuel Ondieki okwaniri emambi yabono igacyaberabane to bwati umuroberi wensakia emambi yabono tengo turaso asemitandao kwikotorenga mbarabia baba babere bago sign in ase emambi yabono ase umuroberio wensakia ha
abantu igasoma kefanyari bonto igasoma egati ya bange babere gutune ime y'umuroberio obwensakya imambia yabona singa ote y'umuntu muri Ndizi TV naboko no tobwate otera somtanda ito Facebook and Ndizi TV News digital asemari YouTube Ndizi TV News otera somtanda ito www.ndizitv.net hasonyala chinse mirongo bile na inyama tukatano na bere yibikwetera sinamba ito SMS 0792928834 abo igotobwate ase imambi yabono mushimiwa nkwaganite koba omo MCA bwe wodi yabo Morenda nabo yekere kwali gocha ko mu MCA na mangi kwari bwendrete gocha kuikirania anemono asobokoreri bwao ndubwate ebunge ye county ya Kisii noisa negete ne bunge ye county ya Kisii nabokoreri bwabo nande ngoteba mbiyamano nande ngoteba sambiyamano ntabeta mu MCA this time because things are getting interim to be called assembly ya Busongo. Onyembo nguna jinaitiru ikera tingo ancha nonsense mne chiro. Ikera onyemo acholiru nabana inchi moiru chinguru nabana inchi. Korera bana inchi ari atakera okorwa. Tiemande mo kwanda assembly aria mojo korali mutagete no mugabana. Teko ya bantu bakoboka. Ya bantu bakoboka. Ensemo yo kumulikira abokoreri bwe serikali ya county ya Kisii aba MC babere bakomonchugwanga nigo baikaransire ne serikali ya county ya Kisii bose babere bagotwara obwamato bonge ne serikali bebire mirimo yabo nkira ukwanirengani asema ngana aba MC ba Kisii nigo baikaransire n'umugabana ko arati igakobona ri obwoba na rubagura nande bono ayo no mwemisi yo cholire abantu wanta ko bamano n'abantu bagwagete chikura kuru mashinani umugabo nakiri chikura ngwakiri chikura ono keraho abo bakara matina yo wategerera ku mukandi ya tochori nanchori inchori ngato president y'abantu bane ikiraiga naiga nane ngo basaitira si negana lakini kana mu wakara matitire mu abwatia bono assembly teyo twabe tokoranga inse yo mwaka oyomo usense myaka ibere emiswada ibere yogo kukanigwa kabara isiko umutanganyo yobo waka monda isiko oyonde oyobe tabosoka yo ubugwa kandemo ayorochenga aba MC be wodi bose bunge county ya Kisii mbabwate ebirenga biri biwenda to simbabegete priorities cyabo biya anemono astokoranga emiswada impeachment ya bukire again bakorta biya motion yale ngi kurusi demo bakorta biya baka YouTube taisko elimbaro gati omosko yunga anytime onana otogo to maralia ekigrande mutara akora magosa ando bona sikora again babegete motion yo kurusi ya deputy governor mosike monda ekripo ngirina ara chusi omonye arati agateba munda gatena gukwana kamatekarate kora kwana ntegera akabota likonda gateba yaya aye naye David gamana yane umanyite yangu bono muntu tojante busonga akuru just mangi lakini sisi njongwa ya ariko mu rachigari on the road umumnyokie para gweta tingo kora makosa ayu ayino mwaka kwe kanisa ayino mwaka manene ngwande guska igabona naye mbwate mambi wama kukia ndonge kumyokie mwaka uyu which means singagaiga ni vipindi hakuna kazi igobono aba MC yaba bagande ne nigente bachagete kyogo kandi bikori by'umusiko yobo unabategete ndema office ande nebi nabande mbakutubuza no bono oli na namnyoke ubusayigo sababu tiyo monyachaka mnyoke ubusayigo sababu tiyo direct umuntu na mungwana kurukwa director ya university mukaya akora interview ko ire kwanda kwa yego arengi gasi kize nja akwana opposite yo mugabana tairi mere yo akamenya kuzu na banjari bakomye ku umanga mabagaya taira isko yanyora na inde ekiera bono yarara kanini mu ngako na what interest nabantu atagete kubeka akakobeka bayiri baye birogo office bono gasi rabune ko mu job minto ubugabana no bolito ase mu ngako ekiera mweteka kagambire a constituency eyemo bona ko aba 9 constituencies
itageto mu manager manyite nkiaga kwa titageto kunu chum in Kisii County to isugana mana kunu sim we not help our people tiko nyale kana gasteko kendande. All right. Ane mono ngakiora bwo kwanera enchira omugavana we county ya Kisii agendrete koira abakori emiremo ya abe county ya Kisii nabaito bosibole bolibo bwendrete koba aroro ase emiremo yabo bosembo bwateri bagali abeno kore emiremo yabo abakori ase Kisii County nombono kaki ebare merete ni batanyale kokwana ebagateba yani inyasai tiganya sanje bukibo bunya bukia kiera bakwane bagotiwa abante bamerite bisonsogori ese county yabo songa bakoliye gasi be county ye ekiera maniteka rote banga osongo kwanyirire naye gavana kana watenga agosu wakasimbaro tuma kubolinga barete mesa basome tuko bareta ekobe gintu yobusuku sana koimuka koimukie abasikali benya kitali ya level 6 bakabairo ko babinyuki bakorusyo kwale tabangao kwale tabantu ba bomoirio kwabae egasi iyo security benya kitali amonto go sapura ndagara nya kitali chingende ni bituma bomoirio ndinde dukora ni ngwa moirio you know by yourself so igontra konya bantu baito bati mirimo igontra tabanga. In fact, abantu abakoligas babosongo bamete bisonzo kolisho. Bamete bisonzo. Monto murelia Ondizi TV ina mangana yomo SK Bernard Kenyanya tali ogotene na Kwandizi TV ase kolende twende tukumulekera obokoleri we county ya Kisii. County ya Kisii ne bwate abarai tali ase county boka. Abarai mbaro bachoretwe batutenenere ase serikali enene tuchakere aso mwaziri wechisemi Ezekiel Machogo noisa negetenga obeire maetenero murayo monene pi ase serikali ekirokeri kyo waziri obere akonyo mugusibori ntatenta baiga omwaziri Machogo ngakolibyo kirokyo gabana akina unfortunately takanyoreti mu president William Ruto akama appoint mirimo yobo CS ndati bata yabanga mwaka Machogo temera sakunyara to gokora binte 100% ndiro konyora wale mail wasegete abantu bakwengire kwa advice like this lakini otemera sakora sakunyara namba ya kabiri omwaka Machogo nkoma ekenene ekiyegera ero temere sana kubwati chimusike arati osomo chando wero ko moinana krisi giki chonse cyabete kurulitangani omugako wegurunga Ezekiel Machogo otemire sana koleta obokaniku ase account ya osongo omweshimiwa ngayaiga omuske Machogo aberega gusiro mugusiri tangani nkiye ketora abeto kwanera maete ntoka netumanye nganki akorire omusike CS otemire kolikabali bali akunyara kulika otemire koleta abantu baito amo bali akunyara bategerera oberega ko muchigunga nero gosegeta igati chisegi chigendete gusi ngakiaretera abantu amo bose Machogo segeta segi asegete segi ange kibiti gyogate ntende nkuri maga kaibo endaki yomo ske Matian was nonsense man muno korama gozo como bona batali mwako ngora lengira kabire so kera bamurabata dego serikali nete dego bwata mo siko runga arati ngo kanyara ibere na karati gango ntraba kuzitu story gango tora amanya ema usakole avere so nagiwa demo mwako na jaribu digo ndo muita mono temali All right. Ntubwate boigo omweshimiwa Silvana Susuru kurwa ase bungelia Satumugirango. Ne muchifu ipwali go nabwate ekitalinere ase serikali. Aje ayorocenga boigo otemire gukora kende kira konyo mugusi. Egento ndatebe gure soro musiko soro. Egenta gwante jagutiganere. Na okora mokonge ebintu binde byale apunguse makali akore gazi bagusi baroje abantu bakisika uti baroje ngaya konyire ngaya tara konya lakini apunguze maneno kidogo
Alright, ere buya kigima ase twende kumulekera amange anene mono ali alengete oboteneneri bwe serikali ye county ya Kisii ne woda yago ya Bomorenda county ya Kisii erindeko bagekogendera ntuganitie obomo bwabarai ntamanyenga nkyo ekyorabe gokorwa ogosemia nkyo borabe gokorwa sabarai ane mono asuko bwatirana asengencho twanja as wikera bono iga omugabana tegete ko basimbarati omwaziri w'ekisemi Ezekiel Machogo omubunge obunchali nigare wateba onchoke omu MCA noyo nkye kyabara yababone tokora asegeke kerindzo ne kinga amagendero abira wikera abamenyi Chenda tewega na bora barai tindakana pake miaka 5 yakoreleki ya ni manyetebo basigitebo no barai bakongambera tategoni ntonda basabe baira ni chinkro kyabonse baje together bakuane one mouth alibanya ngakonya bakusi sega sipaka tumete bakarota koletibo igo miaka ibiri yaje na giri many 2 years twande chikoro igakonya nga chikora chiweka igonzira waka igo miaka ya etano ya chira sana abantu bagusi usasa abantu ba ebodi ya for example yes ntoro chinga ewiki ye nigo muswado uri bw'ekibesora abe ko bekwa bosyo bwe bunge ndobwata ba bunge ko rwogusi ndobwatenga omubunge buna omuchifu ipuno ngusi yakorwa omugachibwe kyama kya UDA ngusi yakorwa ndobwata baraya bange korwa UDA boigo bosyo rogongorwa gusi anmo bwateri bagali abene asogwakera omuswado uri bw'ekikura mbose emikyo bora abe gokuba anene mono ase igoro yo muswada uri na ninkyo rabe ko yokwanera muswado uri bw'ekibesa finance bill onda tebenga baki abantu baita bawumira o muchanda baita muswado uri inchi bene ko bwane n'abantu bana bari nakireri etoetewa ekira abantu baito nekwana shida kubwa wengine wanaranja hakuna pesa hata skulu fees hakuna kanyora goro nto bwana yabana mbere save schools balisiko kibazo kiabolire na transfer mwana kira back to school asa sare to ko yes alright boigo ingana turabe tuguchia gukorera boigo ntorochinga obochori bwa director bichichae ni gobole bosia matuko makeiga abaremi ngo chigwa kabare chikura mbose mikyo rabe gokwa abaremi anemone karwa chigwa ka chikurechi na boigo nkyo rabe gosemia abarai baraba gochorwa ase chikura echuchia aba director bichichae ntu wataba litangani bakora tobocho bagachora banga bari bono nkore ngia bari bono ngento kara bayira ni chikoro semba irana nega sibakorera bananchi kuna bono chinta tegoteba nkwane de bomurenda sito segonchali onchali ntubata mu director ochorwa nani chikoro ngwane chiri wakwa kuna nara mugwatiri akorere gasingia ukorera akarukiro abibo kururianali no yo chorwa kuru murenda in fact okorire gasingi yanje kuna naro lirano na igura abantu bakwana otemire echayi akaralire esetundu bali yo kumambia yego kumadika ya ralire chikiri cyo goroki chikokea tekenge rero yugo chinza chiri kina yatoru chikira mu cyo chakartiki cyarenge ngo temani chayi yakoroki yaito so njengo boli abantu baminto babonchari mucho raba yabaya nane ngo basanga mucho rero umuskoli machuka umureni kerogo abakorere gasi kero korere gasingia na bana chinse motine mo chora banta bayo nabo baranya kwimukia ebimeri ebyo bitwara chingia chikora abantu baito Mheshimiwa Singencho ndochinga nige birbende takumnyoka kigima datenkwali bagali oli abene obe gokorwa ekerengereri kyao kyabene gochya ase abarigeri abandizi TV na boigo abaki chikura abe wodi ya Bomorenda boigo na bongo kwa boigo libagali abene gukwania abantu bali abatutengerete ase mambi yabono bali oranyare goikera libagali yao nakwira libagali abene ntranda nunga chire asinini gente asinini yes no ngutirta libagali yao lionsi obigo tabukirani okay bono again donkire ndabe kabya nda ukibika bono ndake one kis county government ya Musongo umugabana akonyora 13.5 billion shillings chiwa kurama indra
Chibese chire icyo kindaro ne kucyakorera lakini mo okoranga chibese cyakabiri ncyayi kigatwara imicando ncyayi ne kera mu rubiri bese yitokoreki so akara mu abana kanyora 13.5 billion shillings alafu women la konyora 6 million per constituency wa kichonje wa machiriza sire chibese umujumbo onyora 147 omwe yonyora 40 so abantu bamintu abantu baitu kumetenga bamaita manganayo abantu takabaya ekero umuntu ago cyagose na umuro ko matangaje kenyoro ose ni function yaje kenyoro ta cyabanya ko batebi chi adit tigacha batanga chiga sia na 40 million per sambu cyabo murenda amanda na korere neke inje uno mogele chiga sana tuchiani cyabo nchani 6 million na korere neke umuchumota chiga sana 147 million cha CDF na korere neke Makawa na hata na 13.5 billion shillings na korete 1 2 3 4 tali adidi into target abantu amintu twara mangana yunga chibese chinchiro na chantu bantu bakwayo kireba chiri grand mwa bole chibese chatumikire ekende injenda te abantu amintu tikatusabera na maya tuliruna tokora awa lakini njikanyanya Bernard ese godi ane amulenda kintu chukirandire bintu bigo sirankire takante yo andam tungi bintu bido bya chiro no chimwina tubibwati bijira imiro byo chimwino baina ekere toko soma njetini mu pastor yero mwana siasa ekere toko some toko anda back to the Bible ekere toko soma 1 Samuel 8:18 yo kaya to teviga ni no mwachora omorayo ino kero mwachora omorayo ino chinga kicho na morera omwana Nyasaye agotegerera ekiera mwachora tebobe pone ndibekere byabera opposite so na ningote abantu bamindoira Nyasaye ebasi munyire munyakanya soma chinga kichiwe ko cyobo cyole naende mu wacha waka chikura esenje umuntu abakibeza chinyinge pone kero umuntu abakibeza chinyinge igakugenda kire arikinjira ko bayibera ira nkibeza chiyaye narike mo cyoro umuntu utabwati aba mulenda gusina aba mulenda enkoro yayi mu mate mijana onde twaguchira paka munyole mijana ngeke yonse kuri nuko basabanga imaite mwamanyire inabantu abangaini mu maite umuntu orabakonye no utabakonye tiganya sanje chinga kikikoka tubwatera lakini kurubona paka chike na otole akuna marito naenda ekende nkelinga aba imisi bali bachori bo chike counterment ya Busongo tema mukora abantu baita maya tema komba kani mugabana ngantu twaje n'abananchi ba estokorwa egende batagetenek tagike kage magana ko imbinche abantu ofio igendo kera mbimbengi taraba inchi mundo yamabaso kyakora aya naye ayi motele ko wono ko rosi Busonge yebe gose county ya Busonge rosi emotion mbinche gamana kera mategasi yakora igoro no mwa kwanyira ndo kisi county wetani go motegerere motege gamana ba fast reach be asa makwanya bantu be county ya Busongo sibodi mukuru chos ndado gukora gatebana esenje tsinse cyari ande nanchingo myokana cyasegete abantu bamintu na bakire mbya mono so kontegerera inna banta bayatinya saba sen monya go nsaberania maya abantu baituboro mu nsabera maya abantu banyangiti abantu bekerubo abantu babonyaoro abantu bamotonto abantu bakyabusura abantu babitale abantu babukire nyakyogire kiendege na sune kengima na bamu mulenda esibabeta kwa chuma nya site yabasen monya go nsaberani inga kiye wikanto gambe na nditubwaterane mo cyanda ko beire intebi na batokonyana estokonyana gusirana batogusirana. All right. Timbo ati amange gutani gutenya saba sinebye no so ontegera agushuwa. Mbiamono mweshimiwa so ikirana imiandizi TV emambi yabono te abali tukolio mwelio ntobe to kwalia ni bene obe Google sanga 90 naboyiko kubeka omugusibo ronge naboyiko mulekera amagendero alia ale ase ensemo elia yabo morena kitoyiko tebanga koromurai ningotigara koba umurai. We have leaders without position but kwa biro korkinga aye no murai askondo mwantu murindizi TV bongo kwali ni ngota imbiamono asengencho yogo totengera korwa
bwa asimambi yarenge entambe chinsa 12 chamambi kwikera chinsi chisatu ondo chinga chiro isatu chitadika chinsa isatu mbiamono asoto bwatia asimambia ya bono na boigo ase egwete asimitandao boigo chinsemo niyo to kubwaterana nere Frida uyu bagakongali bakali abene gusanga no mugeni ituna boigo Abigail Nyantama nero bakwandikinga chibiche chibiko na malio gebera wikira asenchira yobwikirano wikira chinga kinde nabakaneri ulili obuyemya Ndizi TV nabwo obwanso mugusi nabakaneri mutware lituko ligia